Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadrati Nabi Mustafa Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa auladi wa aswajihi dzurriyyatihi wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Thumma ila hadrati syekhina wa sanadina wa udatina dunya wa ukhra wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa muqaddamihi wa ashabihi wa ahbabihi minal insi wal jan ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Summa ila jami'il ulama'il amilin alladzina ballaghuna dinal islam khususan ila ruhi min usulihim wa furu'ihim wa khususan musannif hadzal kitab ila rawaihil muslimin al muslimat wal mu'minina wal mu'minat susana baina wa ummatina wa jaddatina wa jaddatina masyariqal ardi ila magharibiha barriha fakhriha khususan ila man ijtama'na huna bisababi wal yadhini ala mana salih syaulillahi lana ya Allah walaumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi billi wa li walidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa al-khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salatan aftahu lana biha abwabir ridha wat taysir tughliqu biha anna abwabasy syarri wat ta'sir wa takunu lana biha waliya wa nasira. Anta waliyuna wa maulana wa ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa salatan taj'aluna biha minal maqbulin wa tu'iduna biha minal makhlulin. Allahumma aftah lana abwaba hikmatik wansur alaina khazaina rahmatik ya dzal jalali wal ikram. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, malam ini Allah masih memberikan kesempatan, kelonggaran waktu dan kepastian. Kembali malam ini kita diberi istiqomah mengikuti kelanjutan pengajian kitab Syarah Hikam Asy-Syarqawi di setiap Sabtu 2 Jumat sekali. Juga kembali bisa makmurkan rumah Allah, tempat sebaik-baik tempat di atas bumi. Lewat malam ini kita bertemu, berkumpul, bertatap muka wonten Masjid Miftahul Jannah di wilayah Bogor, Surabaya. Karena itu mudah-mudahan pertemuan malam hari ini diiringi Allah mengampuni dosa-dosa kita, juga dosa guru-guru kita, kedua orang tua kita, keluarga kita, saudara-saudara kita, kawan-kawan kita, tetangga kita, kenalan kita, dan siapa saja yang punya hak dengan kita yang seiman, baik yang masih hidup, lebih-lebih yang telah meninggal dunia. Amin Allahumma amin. Umur yang masih Allah berikan kepada kita, semoga Allah selalu menuntun kita, membimbing kita, menjalankan kita, senantiasa diberikan pertolongan.
jalan yang diridhoi oleh Allah, diiringi semoga selalu dilimpahi berkah-berkah dari para aulia-Nya, dan semoga kelak Allah mengizinkan kepada kita untuk bisa menerima syafaat dari kekasih kita baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diberikan tambahan ilmu yang bermanfaat dan barokah, rezeki yang halal dan barokah, keluarga sakinah mawaddah warahmah, keturunan yang saleh dan salihah, diberikan pemimpin yang baik, adil, bijak, cinta, selalu dijaga, aman, tenang, tentram, serta rakyat dan warganya makmur dan sejahtera. Yang terpenting, semoga akhir umur kita semua diberikan oleh Allah kematian dengan kematian husnul khatimah, dengan lantunan kalimah la ilaha Muhammadur Rasulullah alaihi salam wa amin. Amin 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 ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alal mu'allif rahimallah anafa'na bihi wa bi ulumihi wa bi asarihi wa bi darajatihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ghaib nadral khalqi ilaika binadrillahi ilaika wa ghib an ikbalihim alaika bisyuhudi ikbalihi alaika. Niki sebelum kajian kitab hikam saya lanjutkan, karena hari ini adalah pagi tadi kita telah masuki tahun baru Islam 1 Muharram. Kami ucapkan kepada para jamaah Masjid Miftahul Jannah selamat tahun baru, dengan segenap permohonan dan harapan mudah-mudahan sepanjang tahun yang kemarin semua kesalahan kita, kekhilafan kita mudah-mudahan diampuni oleh Allah, dan semoga amal kebajikan yang telah kita lakukan di sepanjang tahun 1443 yang kemarin semoga diterima oleh Allah dengan segala kekurangannya. Harapan kita di tahun baru ini, tahun 1444, semoga Allah memberikan kepada kita tutup indahnya, yakni tutup pintu-pintu sebab-sebab terjadinya perbuatan maksiat pada diri kita. Semoga semuanya ditutup oleh Allah. Kalau semua pintu maksiat sudah ditutup oleh Allah, yang tersisa adalah semua perbuatan kita senantiasa berjalan di jalan Allah, selalu taat patuh kepada Allah. Jadi harapan kita tahun ini semoga Allah selalu menuntun kita, menjalankan kita di dalam ketaatan, diberikan pertolongan, kemudahan, dan semoga kita tetap diberikan istiqomah oleh Allah dalam ketakwaan, dalam keimanan, dalam ketakwaan, perbuatan baik, dan yang paling penting harapan kita semua, dan kami pun berdoa untuk panjenengan sedaya, muga-muga andaikan diberikan kematian tahun ini, muga-muga diparingi akhir umure husnul khatimah.
Seandainya kita masih diberi kesempatan lebih panjang lagi, semoga kita diberikan istiqomah oleh Allah di dalam ketaatan, di dalam kebaikan sampai akhir hayat. Amin. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ghaib nadral khalqi ilaika binadrillahi ilaika wa ghib an iqbalihim alaika bisyuhudi iqbalihi alaika. Ghaib nyamarno sira, ngilangno sira, ngelenyapno sira nadrul khalqi ing pandangane makhluk ilaika maring sira, buang jauh-jauh, lenyapkan, hilangkan perhatian makhluk kepada kamu. Jangan kamu masukkan memori hatimu. Karena apa? Karena kamu telah merasa cukup, sudah mendapat perhatian, pandangan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa kamu masih butuh dipandang oleh makhluk? Apakah belum cukup? Semua ubudah kamu dipandang sama Allah, apa belum cukup? Allah menyaksikan segala apapun yang kamu lakukan. Nah, ini bape kalau wingi pasal 172 tanda-tanda orang yang berubudiyah belum sungguh-sungguh, belum ikhlas, yaitu setiap amaliannya dalam hati kamu, dalam hati dia ingin dilihat dan diketahui oleh Allah. Andaikan disembunyikan kemudian diketahui oleh orang, maka dia hatinya merasa senang atas pengetahuan orang akan kebaikan, akan ubudiyah kamu. Kamu merasa senang, itu tandanya ubudiyah kamu masih belum benar, si durung ikhlas, si durung murni. Wong ku lek ibadahe temenan asli, ibadahe ikhlas, tidak ingin kebaikannya walau sekecil apapun dilihat oleh orang, diketahui oleh orang. Andaikan sudah kamu sembunyikan betul-betul, tapi pada akhirnya diketahui juga oleh orang lain, hatimu tidak merasa senang. Itu bukti kamu orang yang telah sungguh-sungguh mengabdi kepada Allah. Ya apa sih pengabdian kepada Allah yang sebenarnya? Yaitu di sini, ini bab pasal 173, pengabdian seorang hamba kepada Allah yang sebenarnya adalah merasa cukup, merasa puas, merasa senang hanya dengan perhatian Allah, tidak butuh diperhatikan, dilihat, diketahui oleh siapapun selain Allah. Itulah pengabdian yang sebenar. Lah berarti kita ini yo sampean gerayangi dewe-dewe. Berarti sampai detik ini kita ini ubudiyah kita ini masih belum selamat, masih belum dicintai Allah, masih belum diridhoi oleh Allah. Karena memang betul-betul sulit. Seandainya ada ubudiyah kita yang diterima oleh Allah satu saja, niscaya itu akan merubah kita menjadi manusia-manusia yang dicintai oleh min auliyaillah. Nah, sampai saya ini durung ya belajar. Nah, terus kita berusaha lebih baik.
Alhamdulillah kita masuk di tahun baru harus ada perbaikan. Setelah kita koreksi, setelah kita evaluasi perjalanan hidup kita sepanjang tahun 1443, sekarang saatnya kita adakan perombakan sedikit demi setidaknya ubudiyah kita. Ayo kita perbaiki ubudiyah, pengabdian kita kepada Allah yang selamat, yang dicintai Allah, yang diridhoi oleh Allah, seperti yang dikatakan oleh Syekh Abdul Las As-Samarqandi di dalam kitabnya Tambil Ghafilin. Itu butuh 4. Amal kita kalau ingin selamat, kalau ingin dicintai dan diridhoi oleh Allah, iringi amal kita, ubudiyah kita ini dengan 4 perkara. 1, dengan ilmu, dengan pengetahuan tentang apa yang hendak kita lakukan. Anda harus mengerti, ojo melok-melokan. Yang kedua, landasilah dengan niat yang baik. Kudu ono niat. Niat sing apik napa niku? Golek ridane Gusti. Yang ketiga, butuh kesabaran. Sabar itu merasa senang, merasa puas. Jadi mboten ngersulo, mboten sambat. Sampeyan umpamane poso kena panas ya mboten sambat. Sampeyan umpamane jamaah kesuwen ya mboten sambat. Ngaji kesuwen ya mboten Jumatan, khotibe pas suwe sampeyan mboten, sampeyan tetap tidak mengeluh. Landasilah seperti itu. Ini amal yang dicintai oleh Allah, amal yang dikerjakan tanpa berat hati, tanpa mengeluh. Yang keempat, kerjakan amal itu ikhlas karena Allah. Tidak ada tujuan lain kecuali hanya Allah. Tuh. Jadi kudu ana ilmu, niat sing apik, kudu sabar, kudu ikhlas. Niki amal sing dilakoni dibarengi papat ini. Inilah amal yang disukain sama Allah, diridhoin sama Allah, diterima sama Allah. Di antarane sing disebut teng mriki ya apa sih cirine ikhlas? Cirine ikhlas itu dalam hatimu merasa puas, merasa cukup hanya dengan perhatian Allah, hanya dengan pandangan Allah. Tidak perlu diperhatikan, tidak perlu dipandang oleh siapapun saja. Hapuslah, ghaib, lenyapkan, hilangkan, hapuslah nadrol khalqi ing pandangane makhluk ilaika maring amal-amal apikmu, amal ibadahmu. Uang delok, uang ngelem, ini kok ojo mempengaruhi suasana hatimu. Ya apa? Dengan merasa cukup, dapat perhatian dan pandangan dari Allah, gak butuh lihat. Dan harus kita tancapkan semua makhluk selain Allah pada hakikatnya itu tidak wujud, tidak ada. Al-kaun kulluhu zulma, al-kaun kulluha adamun. Semua makhluk ini gelap, semua makhluk ini tidak ada pada hakikatnya. Yang wujud hakiki hanya Allah, zat yang maha sedangkan wujud selain Allah itu diumpamakan seperti bayangan dari setiap Jadi wujude alam saisine niki iku mek kaya ayang-ayang. Ketokane ana tapi mboten. Siapa yang bisa menginginkan bisa mendapatkan keuntungan dari bayangan, manfaat atau terhindar dari mudarat, maka
orang itu tidak akan pernah bisa mendapat. Ibarat kita mengharapkan dari bayang ya apa iso. Makanya Syekh Ibnu Athaillah memberikan istilah wong pekok niku tamanni, mengharapkan sesuatu yang tidak mungkin niku jenenge pekok niku goblok murakkab, goblok kuadrat niku pekok. Lah Anda berharap dari makhluk bisa memberikan manfaat atau bisa menghindarkan kamu dari mudarat, itu adalah bagian dari pekok. Pekok. Karena apapun tidak bisa memberikan manfaat atau menghindar mudarat kecuali hanya Allah Subhanahu. Lho lek wis seru kaya ngene. Lah apa sampean kok jek butuh didelok wong niku lho. Lah apa kok sampean butuh dilemu wong niku lho. Lah apa sampean sumpek gara-gara dilokno wong niku lho. Apa lek dilokno wong niku ngefek ngono ta? Sampean dilem wong efek ngono ta? Tidak sekali-kali. Walaupun nang sak jagat niki ngelem sampean lek gething, sampean tetep jelungup sampean. Walaupun sak jagat niki maido sampean, lek Gusti Allah ku nyanjung sampean, kamu akan tetap terbang tinggi. Nah terus lha opo sampean nreken omongane wong? Wah dilemu wong paring mencolot-mencolot seneng, kegoblok sampean. Nah, sampean di ilokno wong gak iso turu. Jadi karena kita seringkali kena paham niki apa? Waham itu anggapan yang salah. Napa anggapan yang salah itu? Anggapan kalau makhluk selain Allah itu bisa memberikan pengaruh baik positif maupun negatif, iku jenenge waham. Sampeyan nganggep sing garakno warep iku sego, sing garakno awak loro niki virus, penyakit niku bodoh. Tidak ada yang bisa memberikan pengaruh. Itu Allah katakan wa ma hum bidarrina bi min ahadin illa bi idznillah. Tidak ada apapun yang bisa memberikan mudarat kecuali atas seizin. Wa ma asaba min musibatin fil ardi wala fis sama illa bi idznillah. Jadi karena itu kalau sudah tahu begini, kenapa kamu masih melihat makhluk? Merasalah puas, merasalah cukup, merasalah kaya, merasalah gembira hanya dengan diperhatikan, dipandang dan disanjung oleh Allah Subhanahu, cukup, gak perlu. Nah, jadi orang yang ubudiyahnya telah sungguh-sungguh, yaitu di dalam hatinya hanya merasa cukup, merasa puas, merasa senang, merasa kaya dengan perhatian dan pandangan Allah semata. Paham ya? Nek sampeyan cek durung kaya ngene, cek durung wungkul ngerasa seneng ambek Allah, cek ngelirik liyane, berarti durung bener ibadah kita, ubudah kita cek durung ayo dibenahi. Ailatal tafid tegese ojo noleh sira ila nadharihim maring pandangane makhluk, ilaika maring sira, hatimu jangan menoleh agar manusia melihat amal perbuatan kah, atau ketika telah kamu sembunyikan akhirnya orang lain tahu juga. Nah, itu tetap hatimu jangan terpengaruh. Dengan apa caranya? Merasa cukup dengan perhatian dan pandangan Allah. Belas gak butuh. Ya apa? Sampeyan niku si perhatiin presiden.
kok jek ngelirik perhatian tukang becak. Tukang nganggo wade. Apa wong becak niku iso ngekeki luwih jos ketimbang Pak Presiden. Lho sampean niku didelok Allah iku lho, cek gak cukup. Nah, golekno padahal kepengin didelok nggih, tikus-tikus curut-curut niku nggih. Ayo. Nggih. Nah sing kata wong iki tikus-tikus curut-curut ngoten niku nggih. Oleh kupluke tok oleh kelambine, tapi wonge nggih, waduh, luwih curut ketimbang curut iya. Nah niku luwih kethek ketimbang kethek niku sing kata. Ini saking Gusti Allah welas teng umate Kanjeng Nabi mboten diketokno. Benjing dina kiamat sing wis disalini kabeh. Nek umat-umat biyen langsung diketokno. Nek jenengan iki karena kemuliaan baginda Nabi sallallahu kecintaan Allah kepada beliau. Kita kecipratan ya oleh laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aqlam. Wala tatlubu lan ojo ndolek sira hu ing nadrul khalqi, jangan kamu cari-cari pandangan makhluk. Wala tukhtiru lan ojo ngerentekno sira hu ing nadrul khalqi bibalika ono kelawan ati sira. Ghaib lenyapkan, hilangkan, buang jauh-jauh. Hatimu menoleh pada perhatian makhluk. Hatimu bergerak agar diperhatikan hatimu terpengaruh oleh perhatian niku buang jauh-jauh. Bal ij'alhu balik ndadekno sira hu ing nadrul khalqi ghaiban ingkang ilang angka saking ati sira. Dengan cara apa? Binadrillahi, kelawan merasa cukup, puas, senang, bahagia kelawan pandangane Allah ilaika maring si ilingan Gusti Allah iku sapa? Allah iku zat sing maha krana maha niku wis gak ono tandingane. Maha besar, maha bijaksana, maha perkasa, maha indah, maha dermawan, maha pemurah, maha pemaaf, wis gak ono tandingane bisa. Lah terus lalapo kowe kok jek gendolan ambek lho makhluk sing ringke, makhluk sing melarat, makhluk sing hina, makhluk yang bodoh niku manusia sing nyebut Gusti Allah khuliqal insanu dhaifa. Innal insana la zalumun kafar wa kanal insanu aksara syai'in jadal wa kanal insanu zaluman jahula. Wis disebut kabeh kan. Lah terus lha apa sampean kok ngedep makhluk? Niki bape tanda seseorang ubudiahnya telah benar, telah beribadah secara murni, bersih, yaitu dalam hatinya merasa puas, merasa cukup hanya dengan perhatian Allah, tidak butuh perhatian siapapun selain Allah. Fala yakun mongko aja ana apa iltifatuka melengoke sira, noleh ati sira, wa tasawwufuka lan kepinginane ati sira iku illa linadrillahi, kecuali noleh ngelirik kepingin maring dipandeng Allah, mandenge Allah ilaika maring sira. Yang ada di hatimu, yang kamu toleh, yang kamu inginkan hanya pandangan Allah kepada kamu semata. Wa kadza lan iku kaya mengkono madzakartu yuqalu den dawaken
fi qaulihi ing dalem dawuhne kae musannaf apa sing dendeng waghib an iqbalihim alaika bi syuhudi iqbalihi alaika. Diulang maneh, waghib lan ngilangno sira an iqbalihim ninggal saking ngedepe khalqi alaika ing atase sira ilangono bisyuhudillahi kelawan nyeksekno bisyuhudi iqbali kelawan nyeksekno oleh madhepe Gusti Allah alaika ing atase sira hilangkan penghormatan, sanjungan, pujian makhluk kepada kamu dengan merasa cukup atas pujian dan sanjungan Allah kepada kamu, karena sanjungan Allah itulah yang bisa berpengaruh, sedangkan sanjungan makhluk itu sama sekali tidak memberikan pengaruh. Tapi menungso lak sing digoleki lem-lemane wong niki pekok berarti. Saiki akeh wong pekok berarti. Wong pekok niku nggih seneng dilem makhluk. Seneng dilem wong. Wong pekok niku gopo kepingin didelok niku sing kata pekok wong. Tapi diceluk pekok ya ngamuk ya. Oh, pekok kowe ya. Pekok niku jalan murakab. Nggih ndukure goblok. Karena ini sangat tolol sekali. Wis ero makhluk gak iso ngekeki manfaat, gak iso ngekeki mudarat. Wis ero makhluk iku barang sing gak ono. Lah kok diarep-arep iku lho. Al-kaun kullu dzulma. Semua makhluk itu hakikatnya tidak ada. Yang hakikat ada itu hanya Allah. Lah terus Anda berharap dari sesuatu yang tidak ada, bagaimana dikatakan waras akalmu? Loh, kamu mengharapkan sesuatu dari sesuatu yang tidak lapakoan. Makanya Syekh Ibnu Athaillah mengatakan orang yang berharap pada sesuatu yang tidak ada itu adalah orang yang tidak punya akal, gak duwe utek. Mboten bocor halus maneh niki pun dol ya. Nek bocor halus iku nggih ya arep-arep Allah, ya ngelirik makhluk niku bocor halus. Nggih. Lek wis gendolan makhluk niki pun dol ya gak waras. Nggih. Waghib an ighfala taltafit. Monggo aja noleh sira. Kamu jangan terpengaruh hatimu. Isiku hapusen dari memori. Sampeyan dilemu wong, ilang ono wis sapa? Wis gak urung gak ngefek. Jadi dilemu wong tidak merasa senang, dicaci dimaki orang tidak merasa sedih. Wis gak ngefek, biasa. Niku tondoke sampeyan wis wong ikhlas pisan. Mulai dari Sayyidina Ali tengere wong ikhlas iku telu. Tengere wong gak ikhlas riyak, tengere wong riyak niku telu. Siji lek ketok wong semangat. Loro gak ana wong beler. Nek diulem wong seneng. Nggih, lek dipaido wong susah merecing lho niku tandane sik riyak niku. Niku jek krana makhluk. Wong lek wis ikhlas krana Allah, sepi didelok wong gak didelok wong padha lakone. Dipaido wong dilemu wong tetep tidak ada mimiknya itu sama, sikapnya sama. Wong ikhlas. Nah, berarti sing kata kula jenengan iki sing durung bener. Umpama sampean bener kok nek siji wis wali sampean. Ini sulitnya. Ngono kok sok-sok ngaku ahli swarga niku lho. Niku wong pekok titik-titik bahas semoga kita ahli surga mbok ya. Wis tak aja melip-melip Pakde. Donga niku nggih njaluk dosa disepuro. Muga-muga amal apik diterima. Nggih, terus muga-muga dikei istiqomah. Muga-muga dikei khusyuk. Adoh kon bahas surga niku.
Surga niku nggih niku lek dosa disepuro. Amal apik diterima, terus iku ngono kabeh amal apik jejet sampai baru surga. Boro-boro sampean kepengin surga. Nongkon istiqomah enggak. Amal apik guru karuan diterima. Ini kan wong pekok wong kowe ngenten. Wah wong pekok. Masih Pak Ustaz Pak Yai ini bisa. Ya guru-guru kok niki pengajian udah kula guyu. Lah iya wong iki ya seneng dinina bubu niku ya. Niku harapan palsu di PHP tok kita-kita nih. Apa PHP nih? Apa? Pemberian harapan palsu. Akhirnya wong wis melok surga, wis dadi surga. Lah iya surga cek gampang iki kon. Lah wong biyen kaya ngono golong koming para sahabat, para tabiin, para salafus saleh niku sampe jungkir wali kaya ngono, sik wedi kecemplung neraka kok. Wong sampean bendina ben bengi nang pasar malam. Awan nang warung, rasan-rasan. Wong ngono ngaji ngomong ae. Wiritan gak khusyuk sembayang kok. Lah terus ngomong surga nu ketemu piro? Kowe gak dituapuk ambek malaikat niku. Niki terkadang ngene ku wae ngajine nggih ngaji. Ngaji ana ngaji kulit niku nggih repot. Coba nek di nggih cicili temenan ya Allah, ya ono ya ini tiba keliru awake. Jaluk surga jam buru-buru. Dosa kita di sepuro durung ngeru kok. Amal kita iki lho diterima jek durung ya kadang-kadang gak iso jejet. Ya akhir umur ya durung ngeru. Husnul khotimah apa suul. Alurnya itu muka-muka gitu ahli surga waduh. Niku langsung mateng enak ya surga. Gak ada prosesi. Wala taltabit. Monggo aja noleh sira ila ikbalihim. Maring madhepe khalaq alaika ing atase sira wala tatlubu lan aja golek sira ing ikbalil khalqi, kamu jangan menoleh pada sanjungan makhluk, pujian makhluk. Kamu juga jangan mencari pujian sanjungan makhluk. Dengan cara apa? Merasalah cukup yang memuji kamu adalah Allah. Kalau kamu taat dan taatmu itu benar, merasalah cukup dengan sanjungan dan pujian Allah. Siapa Allah niku? Lho. Lah kon kok dilem pangeran kok kurang niku lho. Kok golek lem-lemane tikus-tikus niku lho. Nah, nggih. Nah, niki nuduno pekok. Nggih. Bu. Hari cilik-cilik guyon nang ngumpul. Saya ngene. Wala tatlubu bala yakunu. Balik ora ana apa iltifatuka oleh noleh sira. Wa talabuka lan oleh golek sira. Iku illa li iqbalillahi, kecuali sing ditoleh, sing digoleki mek ngedepe Allah. Ngedep niku maksude ngelem, nyanjung, ngormat, mulyakno sampe ge apa sampean dimulyakno wong seneng niku. Apa lek dimulyakno wong ku sok nyelametno sampean? Boten saged, keputusan tetap di tangan Allah. Lah lek sampean wis dimulyakno pangeran, napa sih dimulyakno pangeran? Sampean taat, sampean istiqomah, sampean ikhlas lho. Iku lak disanjung ambek Allah. Lho wis cukup po. Anakku sampean kadek. Wah, ini lho. Ini karena kebodohan kita, kena waham. Ngerti waham? Ini semuanya penyakit itu teko waham. Apa waham niku? Prasangka. Anggapan bahwa selain Allah bisa memberikan pengaruh. Itu salah besar. Nih, karena menurut penerawangan wong-wong sing bersih atine, wujud alam ini seperti bayang-bayang. Yang mana bayangan ini tidak bisa mendatangkan manfaat, juga tidak bisa mendatangkan mudarat. Sampeyan sendeni yo geblak.
Sampeyan liwati ya sampeyan mboten ketobruk lho. Kaya ngono iku. Nah, lho kok iso kok wedi? Ya sampeyan berarti kaya arek cilik. Lho, arek cilik nek ketok bayangan padha kaya asline. Tapi lek sampeyan tuwek-tuwek ngeten iki lek iso bedakno nggih. Oh lek bayang-bayang gak apa-apa, terapes ae. Arek cilik wedi ketok ayang-ayang niku wis ketok temenan. Nah, berarti kita ini masih kecil. Iya. Kecil tuwek niku dudu didelok umure. Cilik tuwek niku didelok teko atine. Ati tuwek ati sing dibeki ilmu. Ati cilik ati sing kosong Arek cilik niku ilmune jek kosong. Wong sekolah durung nggih. Mane ketok ula temenan mlayu. Kowe ketok film setan-setanan ya wet. Anak sampean guyang-guyu ketok ula-ulaan. Lho niki tuwek. Nggih. Dadi tuwek niku tuwek umur. Nggih, tuwek ilmune. Nek wong wis tuwek ilmune atine tuwa. Nek wis tuwa iso bedakno iki apik, iki elek, iki bener, iki salah, iki sing kudu dilakoni niku jenenge wong tuwek. Berarti sakniki akeh tuwek umure tok nggih. Tapi hakikate kaya arek cilik. Arek cilik tapi tuwek, ya. Nggih, arek cilik tapi tuwek. Iku ana. Tuwek tapi arek cilik tambah akeh. Sing akeh niki tuwek arek cilik. Lan tuwek-tuwek karambol. Nggih, engko kalah sing dijepit kupinge niku lho nggih. Nah, tuwek-tuwek. Nggih, guyon medhu wongkrong ya arek cilik ya. Padahal ya dilungkas mujur kok gak gupung oleh sangu. Nggih, lah wis jelas wong sing mati-mati ku tuwek wis diluk. Apa gak eling dilungkas mujur ngalor. Lah mbok ngono kon mulya, njukuk wudu. Muter tasbih maca selawat lah wis enak. Wong diluk engkas dalan nang warung, bahas rondo. Gak ngono bahas panganan. Lah iya kono kate mlayu nanti. Wong umur sakmono, arek enom bahas ngono ae elek. Apa meneh tuwek kono ane wis gak sepiro tangi sing bahasno. Lah nemen pituke ya. Iki menungso. Ya Allah, nggih. Illa li iqbalillah alaika fa inna iqbalal khalqi karena sak temene madhepe makhluk, hormate makhluk, ngeleme makhluk alal muridi ing atase wong kang ngarepaken wusul dhateng Allah qabla kamali sadurunge sempurnane suluke murid iku yujibu ndadekno majibno apa iqbalal khalqi lahu maring murid atasun mu'a ing yahannu oleh akhire pura-pura kabeh. Hati murid niku aja gampang terpengaruh lem-lemane wong niku bahaya. Iqbalun nas alal murid qabla kamali summun qatilun. Ini pesan-pesan para arifin. Wong-wong sing wis berhasil. Hati-hati ya. Godhoe murid iku lek wis mempeng, wis jejeg istiqomah. Mungkin kiwa tengen niku nyanjung sampean. Sampeyan titeni. Sampeyan lek wis istiqomah, jejeg selawati wiritane ngajine. Engko lek menak dilem kiwa, dilem kanan, ngarep buri tangga kanca menyanjung itu sekali lagi jangan membuat kamu terpengaruh. Hatimu ojo noleh. Tetap noleh nang Allah. Ya apa? Merasalah cukup, merasalah puas dengan Allah. Nek sampean terus bertahan ngoten, insyaallah Anda akan sampai ke stasiun akhir yaitu wa anna ila rabbikal muntah. Puncak perjalanan kita hanyalah sampai kepada Allah. Semakin kita dekat budoe tambah akeh. Semakin dekat budoe tambah. Yang kate lulus niku lho nggih. Ujiane tambah abot, tambah abot. Nggih, muga-muga nggih, muga-muga di tahun baru ini Allah juga memberikan pembaharuan kepada kita, terutama pembaharuan batin kita. Nggih, sing biasa senengane riya, biasa males, biasa medit nggih, biasa tomak nggih, muga-muga dirubah dadi apik lewat kita niat, kita bersungguh-sungguh ingin berubah sebelum kita pulang kepada Allah. Muga-muga apa ingkang kita maksud diparingi kali Allah. Amin. Allahumma amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala ya rabbi bil mus balligh ma
sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Astaghfirullah illa huwal hayyul qayyum. Astaghfirullahal azim wal hayyul qayyum. Astaghfirullahal azim wal hayyul qayyum. Allahumma awsa'u min dhunubi wa rahmatuka min amali. Allahumma awsa'u min dhunubi wa rahmatuka min amali. Allahumma awsa'u min dhunubi wa rahmatuka min amali. Allah manfaat bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una zidna ilman nafi'a waj'alna ya Allah min awliyaikal muttaqin wa isrikal muflihin wa ibadikal sholihin wa ahli ta'atika ajma'in wa aminna fitnatil mahya wal mamat ya fitnatul qabri wa adzabi wa minal fazzi ila qabri yaumiddin wa min adzabin nar wa ighfir lana wa liwalidayna wa limasyayikhina warhamhum wa rabbana shighara wa khtim lana bil islam wa khtim lana bil iman wa khtim lana bi husnil khatimah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana fil mauti wa bima ba'dal mauti bi ismikal a'zam wa ridwanikal akbari bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katsira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal minna ya Allah bi asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Sekian kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam, Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.